За задержку соперника с грушкой малым штрафом наказан Тимур Савин, номер 4, команда «Сарматия». Передача Артёма Бочкарёва, номер 17, шайбу забросил Владислав Камаев, номер 10. «Сармат-Эгра» в полном составе. За должность соперника клюшкой ворота штрафной наказан Данил Витанов, номер 32, команда Ижкар. За подножку ворота штрафной наказан Владислав Камаев, номер 53, команда Ижкар. Держись, держись, любимая команда! Встань вперёд!